أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Xorna laxara mundu de, Cheikh. Duna bire ni daxallen boccinne, a ri ni ɲeme, harangana kame sine a bira, a halleni kalle ɲande, Cheikh. I ri nan korosi fofo dammiya, دع عنك ما قد فات في زمن الصبا، واذكر ذنوبك وابكها يا مذنب، واخش مناقشة الحساب فإنه لا بد يحصى ما جنيت ويكتب. An da yere mugu ba, an nan kanu laxara kotan korosindenŋa. An na tu nanti, an ga digame su konno, malaikanu ŋa dan battenŋa, i na su sahana de, Cheikh, an ga golle su kon, an ga golle su dabarni, malaikanu ŋa dan battenŋa, i wa su sahana, كراما كاتبين. An da yere mugu ba, كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Kani cuwana yogo, a ti sere su ga du, an ga na kara, an ga tu, an ga telle dingira kebe. I ti kara kara moxo, ken xa yana kan moxo. A ti na toxo ti Allahu subhanahu wa ta'ala da ko nanti, إن الأبرار, sero barunto Alla mbattano, لفي نعيم, ku ŋa neman noxonŋa. I wa arjannan kalla munten noxonŋa. وإن الفجار لفي جحيم. A ti xadi, soro buru Allan kutanu, fajurnu, an da fahamde, Cheikh, kun xawa jahima imben noxo. A ti donc soro su ga du, an ga tu, an ga kebe kamma, gella ga na ɲi an ga Alla mbatte ɲa kamma an ga tu. An ga Alla limu ɲa kamma gundon do bange ŋa, biten do fonquro an ga tu. Gella an ga Allan kute ɲa kamma xadi, gundon do bange ŋa, an ga tu de, Cheikh, a ti kuna soro su wi daga noxonto. Axinu maremu. Ke aya be kundo ga gira xaranŋa, wala mudona me simmandi do ke aya ni. Sere su ga du, wallahi, an ga na ke aya xara, na taxasi, na taxasinde ɲa kamma xo Allahu subhanahu wa ta'ala. A ga ro ɲamari ɲu moxo kebe nanti yala Qur'ana ke, o kunta Qur'ana ke taxasini ba. أفلا يتدبرون القرآن. Qur'ana o na taxase. Qur'ana digame an ga na mugu, aya an ga na mugu, taxasinde ɲa kamma moxo sirinŋa. Sere su ga na ke aya mugu, a nan xawanta nan jowti, a nan xawanta nan pata xenxene, an nan xawanta, an nan hota langahu, an ga Alla mbattenŋa, an nan xawanta Allan kutonŋa, an ni toxono ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala. A hagara kuno dangani ke aya noxonŋa sasa, nanti كل نفس ذائقة الموت, nanti yonkinte su ga du, sere su yonki ɲa kanŋa, hadamarenme jinna, kotalline an ga kalla. An na fahamde, Cheikh, kotalline kalle ke toxe, an ga tunde, Cheikh, kotalline an do kalle malaikiya, xa ga me ɲana me dangana xato, xa ya xunga me walla, malaikanu benu garni kattanŋa kotallina kun malaikanu, an di ga me walla de, gelli nema malaikanu ɲa garni kattanŋa, an kara kota an di na me walla. Gelli yangan xatan xa malaikanu ɲa garni kattanŋa, axi maremme, an ga na i kalla kota be, an di na me walla de, Cheikh. Na toxo ti sere su yonkinta bakka, a yonkinta bakka ŋa ganta ti malaikan guru guru filli. Kun gari kattanŋa, imma nema malaikanu na yanka kattanŋa. I na ran cagondi, i na ran butten xotondi, i na ŋari jannan kankoyanŋa, walla ga yangan xata malaikanu na yanka kattanŋa, i na ran tallan kanundi, i na ran tallan katu, an da fahamde, Cheikh, i na jahannaban kankoyanŋa, an da fahamde, Cheikh. Donc sere su ga du, an nan xawanta, an nan kanu ke kotaya, awa sere su ga du, ke kotarni an kaniya, kana an ga na sere kalle mugu, axi, maxa kontande, Cheikh, maxa ɲaxali, ma saxa sere yimme ga ɲaxalindi ke, nanti, na ɲaxali sere fati. Ma sere be Allan kuta a toranga soron kamma wurondo kiyenŋa. A ga na fati, Alla na wari, a toranga bogo kamma. Ke kanon de ɲande se, an ke ŋa kara soron ga ɲaxali. Ke da koyi nan da an ke n kamanŋa, sere sere feta an ke n kamanŋa. Xa sere be ga na soyi hure, an cu an ɲimme na toxo ti kota ŋa gilo, gilo. Kota lini an ke ɲimme, a lina kota ŋa, i ga an xilli fure. An ga na sere kalle mugu silame ɲagani. An da fahamde, Cheikh, duwa danŋa, an na tu nanti kota lini. An xa ga ri ni saxu kota ŋa de. Donc Allahu subhanahu wa ta'ala a ti kota lina yonkinte su ga do, kota liniya a su ga kalla. Kallen dangiyen palle. Laxara kota ŋa na ri, sama sigen bira ŋa na ri, xaburan wulliyen palle, a su ga bogu xaburan ŋa lew, i na banu be su tugana ti an gollen po timmanten ŋa. An na Alla digan xannen teringa, كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. A ti xadi laxara kota ŋa na ri xadi, banu be su ga do an gollen po timmante, وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Xa musonun po timmante, an ga ra golle su dabari, an ga ra xeerin golle su dabari, laxara kota ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala a ti wa timmanten kinna ŋa. I nta fofo naxasini bakka an golle ke ya. An ga ra farlan jalle su haqqen calli. Gella ga na ɲi an ga ra tankarage farlan jalle a salli. Laxara kota Alla na ra nan tanka, a na tan naxate do kabu kinan a ti ken nta ken dabarni. I nta an torno, i na an gollen po timmanten ɲa kinna ŋa bal. An pi suru ku yimme Allahu subhanahu wa ta'ala. A hinne nda ne mandangani. An gollu suru ku a ni dampini. A na fo ka hiya. Xa an gollu burun ku ŋa, an ga na golli buri bane dabari. A xenpene bane kottiyani. An da Alla fonnan jiraxu ŋari komon kamma. An da Allahu subhanahu wa ta'ala. An da hinne ŋari komon kamma. Xa komo ɲimmino a ni ketan kenke. I ga ma killen potole ŋonte ŋoto. Na toxo ti Allahu subhanahu wa ta'ala. A ken da killun pilli koyoya. A ga xeerin killen koyoya. Arjanna killen pay xa ga na batu ma arjanna. Jahannaba killen xa hay ke yani. Xa ga na batu ke ga na xa jofene jaha. Alla kenken. A da xeyfarun xey, xeyfarun dangi, a ga tuwanun bagandi, an na famde Cheikh. Donc, laxara kota ŋa ti, i wa xa gollu, o golle sero su an ga ra golle su dabari, a ti i wa ho timmanten kinna ŋa. I nta fofo naxasini bakka an gollen ŋa de Cheikh, ken ni sikken kota ɲani, ken ni laxara kota ɲani. Allahu subhanahu wa ta'ala, gella an ga ra gollu surun ɲa dabari, an nta fo bakkiya de, an ga ra saraxanu ɲa bagandi, an nta fo bakkay, an ga ra hijunu ɲa dabari, an nta fo bakkay, an ga ra jakkanu ɲa bagandi, an nta fo bakkay de Cheikh, a na timmanten kinna ŋa. Faman su, sere be xa an ga ra gollu burun xa dabari, i nan tugana tayya de Cheikh, an ke ŋa ɲi kayindana ɲani, Alla xenbure ɲa ga ni, Alla mbattin balaxu ɲani, laxara kota ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala, a wa an tugana ta timmanten ŋa de. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة. An na yere mugu ba, a ti ken di ma keta. Sere be i ga nan bagandi i mbe ŋa, i ga nan kisi bakka i mbe ŋa. An na famde, وأدخل الجنة, i ga da londi arjanna, an ga ro arjanna noxo ŋa, فقد فاز. An kama ɲa gaɲe. Wallahi, ke yani gaɲe ŋa. Gaɲe in petin nanti sere be, o ku ga ke be tu gaɲe ŋa duna, sere be kasurun ga ma, katunu kun kilun taxu. I kun ŋa avenir ngen suru avenir, laxara kota ŋa avenir ŋa na avenir ŋa ya Cheikhana. Sere be ga laxara kotan préparer, ken ga ma ɲanda avenir ndabari. Xa sere be ga duna préparer ne, ken ni duna avenir ŋa, xa laxara kota ŋa avenir hede. Sere be taxen ga siro laxara kota ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala da kun ɲa xiri, nanti kun ɲa taxen nan ciro kun ɲa gaɲe. An na famde Cheikh, xaw kuna bure ŋa na maxa, a kati ken ga moxon jiro, kati no an gaɲe. Sere be ga gaɲe laxara, ken ɲa ŋa maɲa maxa dunŋe ko, maxa dunŋe ke kota ŋa yagunde Cheikh. Ke kota ŋa ma gaɲe ke kota ya. Harangara miliyar nu ɲamara ke duna ya. A sunu xa fo ɲene. وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Duna biren beti har bana a ga nta sidda xallen bucin, a do marse bucin. Arni ɲeme. Duna biren da ɲini a ɲimmen da an da haratunu. Borni kallen ŋa na yan kam kamma koto kota. An ga nema sunu ko ŋantinu kam mare mi nema yimme walla. Hi bare an ga na ya arjanna dunke. Wallahi an ga ma ɲa arjanna dunke. An do kalle maleke ga na me wari kota. An ga ɲi kame nema noxo. Axi maremme. A su wa ɲaana maxa zaronŋa. Awa ke aya. Xorna taxasi de Cheikh, laxara kota ŋa i ga nan korosi, i da n digan xannun cu korosi, i da n gollun korosi. Ken di ma ken cigira xa an ga na kisi bakka i mbe ŋa, an ga ro arjanna, an kama ɲini takki dare kitana ŋa, Alla ga na ke kota ɲaŋo dangani, o ga kisini bakka i mbe ŋa, o ga arjanna kitana. Xa manna ken kinnoya, o no digan curun ko, Alla mbatten digamu, manna ken kinnaya, manna ken kinnoya, Alla mbatten gollu axinu. Marimmu, inshallah, me simmanden ni keni, o da Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, digamu ku fo suru, Alla ga no kanda katiya, fo buru ŋo da Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, Alla ga no la tondi bakiya, har sa sere be ga na munda, ino kitan na lo o groupe nun noxon ŋa, o fayri mornu sikki kinni xa ya. Xa ga na ku baanun be su xiri Alla duŋen kamma, ma xa ga ro groupe nu ku noxon ŋa, kawande su o ga bagandini, vidéo su o ga bagandini, darsu su o ga bagandini, ma xa ga da kita limoro hanan ŋa ni ke be ya. Mariamu Dukure limoro n pay 06 06 51 36 31 94. Isa Samake xallen pay 07 51 86 48 34. Muhammadu Marega xallen pay 00221 77 804 02 27. O ra Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaaga, Alla ga na bati wulla ga. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. حياكم الله.